balokong. Sungai itu, laut itu terbelah, tebilak, tejalak. Enak ai durian tadi. Durian itu tebelah, begitu tebilak, menempalak, kelihatan aslinya. Ah, ini kisah durian. Bang, masa kada boleh kisah durian? Coba lah, beli durian, Pak, Pak, jar. Mau durian kah? Ya, belah di sini ya, belahkan ya, saya belah, dibelah, belah ngarannya. Nah, belah tuh, plak, mun sudah dikuyayak, itu ngarannya tabilak. Kalau iblis atau setan itu melihat, melihat nur yang ada di awak Adam itu, nur Rasulullah. Marilah kita memasuki ceramah agama yang pertama yang disampaikan oleh Al-Mukarram Bapak Guru Haji Soparudin. Kepada beliau waktu dan tempat kami persilahkan. Siapa dulu? Dulu dah. Enggak dulu, duluan ya. Iya, apa? Kalau sebentar aja lah. Panjang pun enggak apa. نحن مشتاقون. Ya. اللهم صل على محمد. Bismillah. Kalau kalian-kalian dah. Kalian-kalian dah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. وقال الله تعالى: والنجم إذا هوى ما ضل صاحبكم وما غوى وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى علمه شديد القوى ذو مرة فاستوى وهو بالأفق الأعلى. وقال الله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, kita ta'zimi seluruh daripada dzurriyyat Habibuna Muhammad, para habaib dan syarifah, baik yang ada di tempat yang mulia ini maupun beliau berada di mana pun berada. Wabil khusus telah hadir di tengah-tengah kita ini para zuriat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, di antaranya yang pertama Hadratul Mukarram Al Habib Agil bin Abdul Qadir Al Barakbah. Dari mana pian, Bib? Dari tadi ja sidin. Palembang. Kemudian Al Habib Fuad bin Umar bin Abdurrahman bin Syihab dari Jakarta. Kemudian Habib Fauzi bin Muhammad bin Syihab, abah daripada Al Habib Hasan bin Syihab. Kemudian Habib Hamid Al-Kaf. Ya. Habib Muhammad Al-Kaf ada jua. Ini Habib siapa kan sini nih? Pon Noval Al-Kaf jua. Al-Habsyi. Nah, banyak ya lagi nang lainnya lah. Ini Habib jua nih, Habib jua nih ya. Ya, ulun kada nyambat satu per satu, tapi kada mengurangi rasa takzim kepada beliau. Juga Hadratul Mukarram Asy-Syaikh Ahmad Salim bin Silm. Nah, dari mana? Hadramaut. Dari tadi jua sidin. Kita doakan seluruh Habib dan Syarifah, mudahan semuaan panjang umur, tulal umur, dan sehat wal afiah, gabul sairil hajat. Nah, mudahan kabul hajat barataan, dan mudah-mudahan dilindungi Allah, dirahmati, dan mudah-mudahan kita berkat sidin-sidin, berkat zuriat Nabi, kita salamat di dunia dan di akhirat. Juga yang kita muliakan para tuan-tuan guru kita, guru-guru kita semua, baik yang di sini maupun yang di luar negeri. Di antaranya Abuna Kiram, guru siapa sih ini? Tuan Guru Rusdi. Nah, alhamdulillah, pian jua. Iya jua. Kemudian tamu kita dari Banjarbaru, Guru Haji Saparudin, Udin sedunia. Nah. Oh, banyak guru-guru sini, ulun kada nyambati, mudahan biar kada disebut, tapi kada mengurangi rasa hormat, termasuk qori kita tadi yang mengaji, Guru Qurtubi. Mudah-mudahan guru-guru kita sehat selalu, berkah, rahmat, panjang umur, dan mudahan kita berkat Habib guru, mudah-mudahan kita mati husnul khatimah, digabungakan Tuhan dengan Sayyidina Muhammad. Kemudian yang tidak terketinggalan, penting bujur ini, sahibul bait. Sebab beliau kita terkumpul di sini, yaitu ayahanda kita, Pak Haji Sanusi beserta keluarga. Nah, nang penghubungnya Habib Hasan bin Sahab sekeluarga. Mudahan sidin panjang umur sekeluargaan, sehat. Nang tadi ulun dangar ti mah bakawinan lah. Nah, mudahan nang kawin, kawinannya beberkah. Kena tahun kena batasmiah sudah. Karena malam ini mulai memasuki. Dan kita doakan jua anak sidin nang baru meninggal hari Sabtu tadi lah. Mudahan. Oh, hari Selasa. Mudah-mudahan kuburnya jadi kebun surga. Nah, mudahan sidin diberkahi berkat dua Habib berataan nang meninggal. Nah, kemudian yang ulun muliakan para bansar-bansar yang ada di sini. Wah, ini luar biasa nih. Hormat bansar. Nah, para hadirin wal hadirat, ini mungkin ada yang dari Sampit lah, ada yang dari mana lagi, dari Palangkaraya, macam-macam seberataan. Mudah-mudahan beberkah seberataan. Hanya ini yang ulun sampaikan. Mukaddimah. Alhamdulillah wa syukur pada malam ini kita dikumpulkan Allah di tempat ini dalam acara yang mulia, yaitu perayaan Isra Mi'raj yang terjadi pada junjungan kita Sayyidul Wujud wa Imamun likulli Mawjud, Habibuna Muhammad. Sekaligus acara tabarruk haul salah satu daripada waliyun min auliyaillah, yaitu Al-Qutub, Qutbul Wilayah, yaitu Al-Alim Al-Fadil Arif Billah Al-Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani Al-Banjari, dilakap dengan Guru Sakumpul. Mudah-mudahan berkat Nabi, berkat orang nang mencintai Nabi, mudah-mudahan kita babarkah dunia wal akhirah. Merga. Jamaah sekalian rahimakumullah. Salawat dan salam tidak henti-hentinya kita ucapkan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang mana pada saat ini kita rayakan hari atau peristiwa yang luar biasa yang tidak pernah terjadi sebelum dan sesudahnya. Hanya siji ae. Kalau bahasa Jawa, siji ae. Pertama kali, awal dan terakhir, hanya satu makhluk pilihan Allah yang ditujukan kekasihnya. Siapa? Sayyiduna Muhammad. Makanya kita selaku umat Nabi Muhammad berbangga kita. Berbangga. Ngerti kan bahasa? Ngerti lah. Paham? Pokoknya paham aja lah. Sini aku nah. Nah, tejungkang di sini. Berbangga kita punya Nabi luar biasa. Berbangga kita punya Nabi luar biasa. Wa amma bi ni'mati rabbika, nikmatul uzma huwa sayyiduna Muhammad. Wajaba syukru alaina. Wajib bersyukur kita atas wujud Sayyidina Muhammad. Kalau kita bersyukur nikmat-nikmat yang ada, seperti nikmat yang kawin tadi, kan nikmat itu. Makanya, Beb, orang kawin itu nikmat. Makanya bini bikin nikmat. Bujur pada? Nikmat kawin itu. Kena pulang betasmiah, nikmat lagi diberi anak. Itu nikmat wajib disyukuri. Bagaimana dengan ainun nikmah? Sayyidun nikmah. Rahmat, ainur rahmah, Habibuna Muhammad. Kalau mensyukuri luar biasa dibalas Tuhan, apalagi kena mensyukuri Rasulullah. Karena Nabi bersabda, "Innama ana rahmatun muhdatun." Hanya saja aku dirahmati. Aku ini adalah rahmat yang dihadiahkan untuk kita semua. Jadi termasuk untung besar Bapak Haji Sanusi paham dengan nikmat itu. Sekeluargaan, alhamdulillah. Mudah-mudahan malam esok ke sini pulang. Bapak mengawinakan sidin. Kita ini begembira aja, boy. Qul bi fadlillah wa bi rahmatih fa bidzalika falyafrahu. Farhan bin Nabi, kita ini gembira. Walaupun Rasulullah berada di alam barzah, tapi nurnya tidak di situ, meliputi alam semesta. Kama qala ad-Diba, wa tilkal qubbatul khadra wa fiha nabiyyun nuruhu yajlul ghayahib. Kita ini semuaan ini nah diliputi oleh nurnya Nabi kita Muhammad. Berkat Nur Muhammad, berkat wujud Nabi Muhammad. Nah, lalu kita mendapatkan rahmat, rahmat yang ada di awak kita, nurnya Sayyidina Muhammad. Makanya untung. Mudahan panjang umur pian. Rancak-rancak nah kayak ini. Kami senang jua kan, pian senang jua. Ay, kita ini kan disuruh senang-senang lawan Nabi. Nikmat, masa nikmat kada disenangi? Kada ada orang menerima nikmat tu sedih, kada ada. Ulun aja dibarang duit himung, dibarang bini himung lagi. Nah, ini lebih segala-galanya. Bujur kada, Beb? Nah, Jakarta lagi, gampangan. Pian berapa bini, Beb? Satu, yang ketahuan. Betul? Iya. Kada kegampangan berkahnya ini. Sampai diabadikan, kan, Guru? Ya kalo, Guru? Sampai diabadikan di Quran. Subhanalladzi asra. Kan? Allah Ta'ala menjalankan hambanya. Di sini bukan menjalankan bi Muhammadin, tapi hamba. Karena pangkat yang paling tinggi itu kehambaan. Yang hakikatul abdi, sebenar-benar nang hakikat hamba adalah wujud Nabi kita Muhammad. Makanya yang paling takwa di alam semesta ini Rasulullah aja. Inna akramakum indallah atqakum. Atqa huwa Sayyidina Muhammad. Kalau kita handak dapat berkat takwa, maka mutaba'ah lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jamaah Jumat rahimakumullah. Nah, besok. Jamaah, betul. Al-jama'atu rahmatul. Rahmatul huwa Sayyidina Muhammad lah. Kompak dulu, Beb. Kompak dulu, Beb. Iya. Ulun satumat aja, kena Habib panjang-panjang. Iya. Lah, Habib lah. Ulun satumat aja pian panjang. Tapi amplopnya ulun nang banyak. Tapi kada apa, isinya nang banyak, mau amplop aja banyak, kaya apa banyak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Nabi kita di Isra dimi'rajkan minal Masjidil Haram ilal Masjid Aqsa. Kan? Dijalankan daripada masjid ke masjid. Ayo, dijalankan. Imbah itu dinaikakan pulang dari Masjid Aqsa, naik ke atas. Waktunya semalam, semalaman aja, kurang lebih 3 jam, 4 jam aja. Itu amun dijalani dengan jalan batis, bah, amun, bah, kada cukup umur, kada cukup umur, Guru, kada cukup umur. Heeh, ke Makkah aja kita berjalan batis. Apalagi bakunyung, magin ai bakunyung. Tapi karena dijalankan, mutaaddi fi'ilnya asra. Mutaaddi, ai usriya bi, jar Nabi, aku dijalankan. Nang ngaran dijalankan itu, nang jauh gin jadi parak. Pian mungkin kada percaya kalau samut tu ke Mekah. Samut itu napa? Samut tu ke Mekah kada sampai dulu. Ya kalo, samut itu kada kawa. Kada kawa ke Mekah. Tapi karena inya dijalankan bisa sampai. Di mana? Umpat di kupiah buruk. Urang makan gula batu, diandakan kupiah. Sakali jadi kupiah tu, kopi. Diletakkan, jadi dihurung oleh samut. Samutnya dibawa orang tu haji tadi sampai. Jadi samut Indonesia lawan samut Makkah batamuan, mut-mut jarnya. Bila ikam datang, baru saja, nah kan. Bujur kada, Beb? Dijalankan. Rasulullah dijalankan Allah. Kan, ayo. Untuk apa? Linuriyahu min. Untuk, ujar Allah Ta'ala, aku lihatkan tanda-tanda kebesaranku. Jadi Allah Ta'ala membukakan rahasia bagi Nabi. Memang secara bicaranya Nabi melihat ayat-ayat besar, linuriyahu min ayatina. Padahal pada hakikatnya nang di langit itu inya rindu lawan Nabi Muhammad. Ternyata ayatul kubra huwa nabiyuna Muhammad. Betul apa tidak? Sayyidul ayat habibuna, Ayatul Kubra Sayyidina. Jadi Nabi Muhammad datang ke sana, maka bubuhan aras kursi termasuk surga gembira dengan kedatangan Nabi Muhammad. Ini ulun bulik-buliknya di mana-mana kaya ini aja. Memang kisahnya memang kaya ini. Bukan Nabi yang perlu surga, bukan Nabi yang butuh surga, tetapi yang butuh surga adalah surga, yang butuh surga itulah yang perlu Nabi Muhammad. Jadi nah, surga itu kesenangan, ujar bahasa Inggris itu arai, kearaian, kehimungan, kehimungan didatangi Nabi. Bukan Nabi nang masuk surga kesenangan dah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan. Jikalau tidak ada Nabi, laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu aflak. Kalau tidak engkau, tidak engkau, aku, kata Allah, tidak menjadikan alam semesta. Jumlah alam termasuk surga alam jua. Diri kita alam, masya Allah, ini terjadinya karena berkat wujud Nabi Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Kada gampang. Nabi kita kada gampang. Siapa nang memaraki Nabi, gembira lawan Nabi, dapat barokah. Jibril kan. Ini kisah Jibril ini mesti ada. Karena Jibril mendampingi Nabi Muhammad. Tahu lah ikam Jibril? Tahu lah Jibril? Tahu lah? Maka kada tahu. Kada tahu. Kena aku madahkan. Aku gin kada tahu jua kan. Jibril kada bisa memisahi Nabi. Makanya Jibril dapat berkah yang banyak gara-gara li suhbati lin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi bersahabat, Jibril bersahabat lawan Nabi, mendapatkan berkat yang banyak. Jikalau Jibril berumur, panjang umurnya, beramal ibadah, tapi tidak bersahabat kepada Nabi, tidak mengenal dengan Nabi, tidak mendekat dengan Nabi, maka ma hasala lahu maqamun wahid minha, maka Jibril tidak akan dapat satu makom pun daripada Allah karena kada bersahabat lawan Nabi, kada baparak lawan Nabi. Makanya kita nih, makanya ulun nih, biar bungul, kita ini yang penting lawan Nabi, karena orang pintar tuh orang nang paham jua Nabi, bukan orang pintar tuh nang tolak angin. Bujur lah. Ya kalau Beb. Han. Berkat yang ini, berkat yang ini nah. Berkat. Jalan di Guru Sekumpul. Nah, ini kita mahaul sidin. Kan kadang-kadang kita ini, "Ah, hebatnya aja Guru Sekumpul dihaul." Nah, itulah keramat sidin. Apa amalan sidin? Mutabaah sempurna lawan Nabi Muhammad. Mutabaah kamil lawan Sayyidina Muhammad. Liati bubuhan nang wali-wali, nang habib-habib, nang hebat-hebat tuh. Kenapa jadi hebat tingginya makam? Karena sempurna mutabaah lawan Sayyidina Muhammad. Tapi Guru Sekumpul dihaul orang kada baampihan. Di mana-mana haul orang. Ayo, kada kau larang nih. Tuhan yang menggerakkan, bujur kada? Allah yang menggerakkan. Kenapa digerakkan Tuhan? Karena sidin asyik lawan kekasih Allah Sayyidina Muhammad. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam dibedah. Kan sebelum dinaikkan ke langit itu kan dibedah dulu. Min sagrati nahrihi ila asfali batnih. Mulai di bawah sini nah, pun dulu sampai di bawah pusat sedikit dibelah. Dibelah. Kemudian dikeluarkan hati tadi untuk dicuci. Padahal Nabi tidak ada kotoran sedikit pun. Zadahu tuhran ala tuhrin. Suci di atas suci. Cuma kenapa dibersihkan? Itu melajari kita supaya kita senantiasa membersihkan hati. Amun Nabi sudah bersih, cuma untuk contoh, untuk contoh uswah, qudwah, ya kalau Beb. Untuk contoh, sidin sudah sempurna, kamil mukammil, insanul kamil. Amun kita ini umal, makanya perlu digosok. Dengan adanya Nabi, kita menggosok diri kita supaya rapi, supaya ada dipandang Tuhan. Karena yang dipandang Tuhan itu bukan kita. Bilanya kita maandak mahabbah kepada Nabi, maandak rasa ada Rasulullah di awak kita, menjadi kita dipandang oleh Allah. Nadratan minka ilaina ayyuhal badrut tamam. Kan? Makanya sidin tadi membawakan bila barat suara nyaman didangar. Ulun curiga yun dua ikung bini sidin, ulun yakin banar. Ya kah? Kalah. Kalah makanya. Adanya pada. Udah ada berkah sidin ya kala. Kan takumpul nih, ya Allah, raminya. Ini lebih beribu urang ini pian. Sama malaikatnya. Ada nang wali saikung, percaya aja. Bila 40 ada nang wali. Munnya beratus beribu ini berapa ikung kada tahu lagi walinya. Kan? Ya kalo, alhamdulillah. Jadi kita mengumpulkan ada nang kabul doa. Mudahannya ulun berkat di sini ada nang wali dapat berkah ulun, ulun berdoa ya Allah, mudahan ulun selamat dunia akhirat berkat si wali nang ada di sini. Mudahan ulun bertambah bini berkat ada wali di sini. Nah, karena boleh ke Samarinda kada lawas kawin ulun tuh. Kahandak kayak itu pang kahandak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Hadi bedah dibuangi padahal bersih. Jangan kita beretikat Nabi tuh sama nang kayak kita. Nabi sama nang kayak kita. Ya, benyaring kenapa ini? Benyaring, benyaring. Ya, parak gugur. Jangan kita beretikat Nabi sama seperti kita. Di Mul Habsyi dikatakan, "Fala tajidu makhluqan fil wujudi ala misalih." Di dalam Azabi, "Misluhu la yujada." Kadada sasamaannya. Kadada sasamaannya. Tidak ada di alam semesta ini yang sama seperti Nabi. Makanya waktu Nabi naik ke langit, ke anu lo, Isra Mi'raj, Isra dulu ke mana? Ke Baitul Maqdis, itu ditunggui bubuhan Nabi. Nabi-nabi, 124.000 nabi datang menunggu Nabi di Masjidil Aqsa. Jibril maikat Burak. Di mana Burak diikat? Ya di wadah ikatannya itu. Kada mau maikat Burak. Di lain di situ. Jibril, Mikail, Israfil bertiga. Membawa Nabi. Nih, bawa. Sampai di masjid, banyak putih-putih pakaian. Bubuhan nabi-nabi batunduk barataan, kada wani mangitihi muha Rasulullah. Nurun ala nur. Allahumma shalli Muhammad, kada gampang. Qad ja'akum minallah nur. Nur datang. Nur datang. Nur nang datang. Nang lain ini kadap. Nang datang nur, umpat tarang gara-gara nur. Paham, Beb? Yang ketawa-ketawa paham lah bahasa Banjar nih. Paham, Tom? Oh, Galil. Kadam. Biar Galil, yang penting ada rasanya. Nur datang ke mana? Ke Masjidil Aqsa. Sedangkan nang di dalam diri Rasul, diri nabi-nabi itu mengandung nur Nabi Muhammad. Betul, Beb? Pada berbunga-bunga. Al arwahu junudum mujannadah. Berbunga-bunga. Lampu nang ada datang kepala lampu. Ai, ini begaya tapi serius ini. Ulun begaya tapi serius. Bisa-bisa memaham aja lagi. Betul, Beb? Sahih. Nah, kada gampang, ha? Sahih walala? Bini walala? Ah, kada paham sidin. Nah, batunduk. Babunga-bunga hati para nabi-nabi itu. Wa kullu ayin atar rusul kiramu biha fa innama tasalat min nurihi bihimi. Allahumma shalli wa sallim barik alaihi wa ala alihi. Wah. Berbunga-bunga, Bib ai. Berbunga-bunga karena sudah, karena apa? Karena sudah merindukan Sayyidina Muhammad. Syauqi ila daril habibi Muhammadin syauqun tamakkana fil hasya wa takattama. Syauqun tamakkana fil hasya wa takattama. Ya. Luar biasa. Wah, biasa di luar. Santai aja malam ini. Jar pian ampih, ampih ulun. Lah. Lagi kah? Ya, lagi apa pian? Kada tahu jua. Nah, lah. Rindu lawan Nabi. Mahabbah di hati para nabi-nabi itu mahabbah nang kuat lawan Nabi. Napa tuh? Idza alimal usyaqu da'i faqul lahum fa inna liqa ahbabi da'i qalbi dawa'uhu. Batamuan, batamuan. Karena sudah rancak Tuhan memberi kabar lawan para nabi-nabi itu, namanya menunggu lawas. Sekian lama aku menunggu untuk kedatanganmu. Lawas menunggu, Bib ai. Mun kita Banjar lain, sekian, bukan sekian, sakian. Sakian lama aku menunggu. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Nah, pernah terjadi kisah Nabi Musa. Ini Tuhan mahabarakan Nabi Musa. Nabi Musa ini dikapung Fir'aun, disasah. Paham lah pian dikapung, disasah itu? Kan ngalih, eh. Disasah. Coba ceritakan, disasah apa disasah? Nah, itu sudah. Dikepung Fir'aun. Banyak Fir'aunnya beserta kroni-kroninya mengapung. Nabi Musa lari. Karena wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa, lari itu bukan karena takut, karena perintah jua. Itu wajib berusaha, ikhtiar tadi. Sampai di pinggir sungai, handak menyeberang, jukung kadada. Di sini apa jukung? Jukung jua, perahu kadada. Lihat ke belakang, musuh nang banyak. Akeh itu musuh. Akeh tenan. Wong Jawa iki. Akeh ai. Ujar Nabi Musa, nah, terdiam sidin di bawah pohon, termenung. Menyubarang lamas. Menunggui musuh bertambah parak. Ujar Allah Ta'ala, "Ya Musa, you tidak boleh galau." Ikam baisi kalo tungkat. Wa asa Musa fi yadih. Ada tungkat. Kap, ya Allah, idrib bi asakal bahar. Pukulkan tungkatmu ke laut itu. Pukulkan tungkatmu itu ke laut. Tungkat Nabi Musa itu ulun pernah melihat di Top Cafe. Di Turki melihat itu nah. Panjangnya saini nah, tingginya saini. Ulun melihat tuh waktu sama-sama di Mesir tuh. Nah, apa ngarannya itu, museum. Saini nah. Tapi berisi mukjizat, ada mukjizat di situ, Nur Muhammad di situ ada. Nah, amun kita kan ada jua pang. Ini aja masalahnya. Ini aja. Tapi kalau belum batal, alhamdulillah itu bisa. Mamangnya takopiak. Yang kada paham kan percaya aja kada paham. Ujar Nabi Musa, ujar Allah Ta'ala, "Ya Musa, idrib bi asakal bahar, pukulakan tungkatmu ke laut." Maka Nabi Musa, ya Syekh, daraba, memukulkan tungkat marratan ba'da marrah, hatta sampai asyara marrat. Bah! Pukulan urang, pukulan perintah, lawan pukulan musuh terdesak sudah parak. Apuk, apuk, apuk. Sampai 10 kali memukul banyu pakai tungkat, falam yanfaliq. Tidak ada reaksi, tidak terbelah. Jadi Musa 10 kali sih, napa kada, musuh parak lah. Ujar Tuhan, Musa, jangan asal pukul. Mbah disuruh pukul. Ujar Tuhan, ikam sebelum memukul, fasalli ala Muhammad. Salli ala Muhammad. Lalu Musa fasalla ala Nabi sallam. Yang ke-11-nya, Musa mengucap, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Infalaqa. Infalaqa. Apa infalaqa? Sungai itu, laut itu terbelah. Tebilak. Tejalak. Enak ai durian tadi. Durian itu tebelah, begitu tebilak, menempalak. Kelihatan aslinya. Ah, ini kisah durian. Bang, masa kada boleh kisah durian? Coba lah, beli durian, Pak, Pak, jar. Mau durian kah? Ya, belah di sini ya, belahkan. Ya, saya belah, dibelah, belah ngarannya. Nah, belah tuh, plak, mun sudah dikuyayak, itu ngarannya tabilak. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tabelah nih. Barzakhun la yabghiyan. Dengan selawat, berarti tongkat itu tidak ada hasil kalau kada berkatil Mustafa. Tidak ada hasil kalau kada berkat salawat kepada Nabi. Sembahyang lima waktu kita wajib melaksanakan. Tapi kalau tanpa salawat, sembahyang kada sah. Karena yang mensahkan sembahyang itu sababnya ada salawat kepada Nabi kita Muhammad. Dipukul, terbelah. Lalu Musa, lalu barzakhun la yabghiyan baina syariah wal haqiqah, di tengah-tengah antara syariat wan hakikat, di situ jalan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi Musa berjalan di jalan nur kekasih Allah Sayyidina Muhammad. Maka urang jalan salawat, jalan nur dipastikan selamat. Kenapa? Karena Allah memerintahkan, "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Kalau Allah menyuruh sembahyang, Tuhan tidak sembahyang. Allah memerintahkan salat, Tuhan la salat. Tuhan memerintahkan puasa, tidak puasa. Zakat, haji dan sebagainya. Akan tetapi Allah menyuruh bersalawat kepada Nabi. Yang pertama-tama bersalawat kepada Nabi adalah Allah itu sendiri. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Innallaha wa malaikatahu yusalluna alan nabi. Ayo, adakah nang hebat pada Allah Ta'ala? Kada ada. Allah Ta'ala bersalawat lawan Nabi. Guru Sekumpul, raja salawat, 50.000 paling sedikit salawatnya. Itu paling sedikit. Belum Dalail Khairat, Burdah, Syaraful Anam, Ad-Dibai, Al-Azabi, Mulhabasi. Itu jadi lokokin amalan sidin itu Quran. Kan, ayo, yang dibaca sidin, sembahyang, beribadah, nah, sedekah, pemurah, itu semuaan salawat, isinya salawat. Sembahyang tuh hakikat salawat, puasa tuh salawat, semuaan salawat, kada gampangan. Di antara salawat Allah kepada Nabi adalah menaikkan Nabi, ma-Isra, ma-Mi'rajkan, itu hakikatnya salawat Allah kepada Nabi, membesarkan Sayyidina Muhammad. Wa rafa'na laka dzikra. Di mana kata Allah namamu, di situ namaku disebutkan. Enggak ada yang wa rafa'na laka. Wa qarana ismahu ma'asmihi tanbihan ala uluwi maqamih. Disebutkan nama Allah dengan Nabi Muhammad menunjukkan pangkat ketinggian Habibuna Muhammad. Makanya tinggi terus pangkat barakat. Han mengenalkan Tuhan. Salawat kepada Sayyidina Muhammad, kepada nabi-nabi. Nabi Adam lagi. Sebentar lagi lah. Nabi Adam. Tahu Nabi Adam lah? Nabi Adam, tahu kan? Gimana? Nabi Adam itu dibikin oleh Allah Ta'ala sendirian. Wa Adamu min turab. Adam daripada tanah. Kemudian Nabi Adam dibikin Tuhan. Kemudian Nabi Adam itu sendirian. Dibikin rupa Nabi Adam itu seperti huruf yang menyerupai nama Muhammad. Ra'suhu, ay ra'sul Adam, ra'su Adam, kepala Adam kal mim, seperti huruf mim. Makanya kepala kita ini buai bulat barataan, karena datu kita Adam bulat. Apa aja yang ngaran kepala pasti bulat. Kepala atas bulat, kepala lintuhut bulat. Kepala yang itu, Bang. Bulat jua. Coba mau segi empat, bah. Bujur kada, Beb? Ya kalau itu huruf mim. Nah, makanya buai, kepala kita ini bulat, jangan dirusak-rusak. Ini huruf mim. Mim ini diambil daripada nama Muhammad. Ini nah, mun di wadah kami sana, di sini kan urangnya soleh-soleh barataan, solehah barataan. Ulun yakin nih, pacang ini penghuni surga barataan nih. Ya Allah nih, dikumpul cucu Rasulullah nih. Insya Allah kita ahli surga barataan. Insya Allah yakin. Kenapa? Umat Nabi Muhammad masuk surga barataan. Nah, hurufnya nih. Nah, ya kalau jadi muha nang pina kada bagus nang ini, dah biar aja, yang penting diudui, nah dibasuh aja hari-hari. Bagusnya digundul. Ini wahini kan orang begundul, nih digundul, bebe alis digundul, imbah digundul, dilukis pakai batu bara, nah. Pakai batu bara, dilukis pakai batu bara kayak apa? Ada nang pakai spidol. Ya Allah, imbah pas nah hujan hari gundul jadi Casper. Hidung nang pesek-pesek dimancung-mancungi, biar aja nang kaya ulun kan pesek. Ulun ridho beisi hidung pesek asal bahinak lancar, kada apa-apa. Kita handak kena kaya Habib jua hidung mancung-mancung, cuma Tuhan mentakdirakan nang kaya ini, biar ai. Nang penting baciuman asik. Ya. Ya kan, Beb? Ridho apa nang ditakdirkan Tuhan. Ridho apa nang ditakdirkan Tuhan. Kenapa jadi sampai kita kaya ini kehidupan? Karena ini syafaat Nabi Muhammad. Awak kita ini mulai ujung rambut sampai ke batis syafaat. Jadi syafaat itu kada menunggu di akhirat. Sekarang syafaat Nabi, cuma di akhirat syafaatul uzma. Ini sudah syafaat Nabi. Nabi-nabi nang lain tu jadi nabi. Siapa nang melantik fi alamil arwah? Di alam ruh, seluruh nabi dan rasul dilantik menjadi nabi. Nang melantik di alam arwah Habibuna Muhammad. Ruh nang ada di sini, ruhnya Nabi Muhammad. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Shalatan yattasilu biha ruhul musalli alaihi, berkat Rasulullah itu. Nah, Nabi Adam kepalanya huruf mim. Ya kah? Nang hidung dimancung-mancungi, biar aja pesek. Nih, mah, dimancung-mancungi, akhirnya ganal, bangkak, tetanus. Nang tadi bagus, bekasidah. Assalatu wassalamu alaika ya Rasulullah. Ya kan? Pas tetanus, timbul mingsang. Assalam. Wassalamualaikum warahmatullahi mingsang. Ajan bagus, laginya kada, laginya pesek bagus. Hayya 'alas shalah. Pas pesek dimancunginya. Kan merubah ampun tuh timbul mingsang. Hayya 'alas falah. Nah, Nabi Adam hurufnya mim. Dibikin huruf tangan pulang, tangan tu hurufnya ha. Kal ha. Al-batn kal mim. Sani mim ha mim. Ar-rijli kad dal, huruf dal. Jadi bertulisan Muhammad. Kemudian Tuhan tiup, wa nafakhtu fihi min ruhi, kutiup ruh ciptaanku, ruh Sayyidina Muhammad dinampakkan Tuhan ke batang tubuh Nabi Adam. Memang kaya itu, memang kaya itu. Ini serentak. Ibu-ibu. Beb, serentak jar. Di kelambu. Ya. Serentak. Allahumma shalli ala Muhammad. Oh, sallallahu alaihi wa ala alihi. Kada gampangan ini, kisah begayaan tapi serius nih, tahu lah. Han. Imbah hidup, Nabi Adam hidup, inya ada ruh. Inya hidup ni kan ada ruh, Bib ai. Munnya urang tu hidup kada beruh, kada mungkin. Ulun sudah mungkin beratus pemandi urang meninggal, tapi kada pernah inya melawan ulun. Kenapa? Karena inya hidup. Kada inya mati, inya ruhnya kada lagi. Bujur kada, Beb? Nah, lawan Guru Jamal di Samarinda tu kami, wah, mauruti urang mati, mana? Urang mati diuruti. Kalau pang disabuni, dijapai sininya. Lianannya kada ada. Kenapa ruhnya kada? Ruh itu, nih, nang berjalan nih, nah. Nih, sampai jam berapa hampir ini? Lah, lah, sebentar lagi. Tenang aja ya. Oke. Ya, Beb, ya. Ya. Serah ulun. Ulun himung kalau ada Habib tiga berami. Nih nur berataan nih, urang soleh banyak kena. Ini wali berataan bisa. Sangka baik kita jadi wali berataan. Mudah-mudahan bujur ya kalau. Pahala dosa doa kita nah. Nih nah, nang hidup nang ini nah, katanya Udin pang nang ini, ruh Udin. Kita ini kan pandangan dua, ada pandangan luar, ada pandangan dalam. Amun dipandang luar, iya Udin. Dipandang dalam, ruhnya ning itu nah. Ini nang bagarak nah, karena barakat ruh. Ruh itu apa? Ruh itu min ruhin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barakat Nabi Muhammad. Nah, bagarak ai sidin, bagarak. Nah, nyaman bagarak, nyaman bagaru. Nah, nyaman bagaru, nyaman. Itu berkat nang tadi. Bujur lah, Beb. Nah, kawa menyuap. Karena ada, nah, merasa. Merasa. Karena ada ruh. Nah, dikibit merasa, aduh sakit. Coba bini kita, amun ini masih hidup bini kita kibit, sakit kayaknya, sakit yang aja. Tapi amunnya mati bini, kibit sakuat, kan begaraknya. Amunnya bependet kita buka bener. Karena ada ruh tadi. Ya kalau guru, nah, berkat. Nah, Nabi Adam bapuat, bapuat, babangun, babangun. Imbah itu malaikat datang, malaikat datang. Ujar Tuhan, "Ya malaikati, usjudu li Adam." Eh malaikat, sujudi Adam, hormati Adam. Makna sujud bukan menyembah, tetapi hormat. Hormati sekarang Adam. Itu Adam, hormati sekarang. Malaikat fasajadu, semuaan menghormati Nabi Adam. Illa iblis. Iblis, iblis nang kada mau sujud lawan Nabi Muhammad. Iblis nang kada mau hormat lawan Nabi Muhammad. Dianggapnya Nabi Adam itu orang biasa, padahal itu luar biasa. Kenapa? Karena mengandung nur Nabi Muhammad. Lau absara syaitanu tal'ata nuri fi wajhi Adam, fakana awwala man sajada. Jikalau iblis atau syaitan itu melihat melihat nur yang ada di awak Adam itu, nur Rasulullah, nur Muhammad, maka nang pertama sujud bukan siapa-siapa, iblis yang pertama sujud. Cuma karena iblis kada melihat, picak lawan buta-butanya, makanya maanggap biasa. Jadi siapa nang maanggap biasa-biasa lawan Nabi, itu kelompok. Ayo, alhamdulillah kita di sini urang nang bakawan malaikat menghormati Nabi Muhammad. Betul, Beb? Sahih wala la? Naam, jar Habib. Kada tahu jua apa naam. Malaikat di belakang Nabi Adam mengelilingi Nabi Adam. Nabi Adam melihat siapa di belakang ini, siapa di belakang? Malaikat. Ujar Nabi Adam, "Ya Rabbi, lima haula'il malaikah yaqifuna fi dhahri?" Kenapa itu malaikat berada di belakang saya? Qala, ujar Allah Ta'ala, "Yanzuruna nur habibi Muhammad." Ujar Allah Ta'ala, "Adam, inya melihat nur kakasihku nang nampak di belakang Nabi Adam itu." Ujar Nabi Adam, "Tolong intakil, pindahakan fi amam, di muka, jangan di belakang." Oke, jar Tuhan. Yes, oke. Yes, jar Tuhan. Kamu yantaqilu ila jabhatihi. Dipandang, dipindah Tuhan pancarannya di dahi. Han, di dahi, boy. Di dahi. Dipandang, diandak di dahi. Maka Nabi Adam bercahaya dahi. Kenapa? Mengandung nur Muhammad. Makanya nang sujud kepada Allah tu bukan dahi pada hakikatnya, tetapi nur nang sujud kepada Allah. Cuma nampaknya di dahi, makanya kita sujud nah. Itu ya diangkat. Ini bakas nur bahari. Ya kalau ini kawal bahari nih. Ismail kah? Ismail kah? Ah, guru Ismail. Berapa bini sih? Berapa? Aduh, takutan ini sama. Kan aku melajari ilmunya sama pang ngecetnya gitu. Sujud di dahi, bukan dahi yang sujud, tetapi nur itu bapa yang sujud kepada Allah Ta'ala. Makanya kada boleh sujud tuh talapik, kada boleh. Menurut fikih kada boleh. Menurut nang nur tadi maginnya kada boleh. Ini alasannya kada boleh nang sujud nang kaya ini. Kada sah. Nah, ulun mamacul nah lah. Nah. Nah. Nah, kada boleh kaya. Betul, Beb? Mesti dibuka. Makanya simahum fi wujuhihim min asaris sujud. Nah, begisang kada boleh. Seadanya, seberat kepala kita sujud, kada boleh begisang-gisang tuh, kada boleh. Kecuali memang mulai kanak-kanak, mulai kekanakan, umur 7 tahun sudah beribadah sampai tuha, lalu ada bakas nang hirang tu nah, itu karena kelawasan sujud, kelawasan sudah, itu kan bakas sujud. Tapi kada begitu pang, cuma di sini bujur aja jua. Amun hanyar sebulan insaf, langsung kaya ini ganalnya. Itu bukan bakas sujud, bakas tahantup. Lah, sumat dulu. Lalu jar malaikat, "Tolong pindahkan, jangan sampai di sini, karena ulun kada bisa melihat jua." Jadi malaikat di muka barataan, cuma Nabi Adam kada melihat. Ujar Nabi Adam, "Pindahakan supaya ulun dan malaikat bisa," maka diandak tuh fi sababatihi, diandak di talunjuk. Nah, malaikat memandang pancaran nur itu di talunjuk. Malaikat memandang jua di talunjuk. Ketika itu Nabi Adam berucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Nah, lalu diabadikan di sembahyang, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Sekali aja illallah tuntukakan, jangan diguyang-guyang kaya itu. Nah, diguyang-guyangnya nang kaya itu nah. Memang ada pang pendapat makruh, Imam Syafi'i boleh, anu makruh lo. Nang lain ada pang nang kaya itu. Cuma kita nang kaya itu aja nah. Aduh, saya Syafi'i pang, jangan ini mana nang kaya itu. Kalau pina datang kakanakan dipasangnya cincin, nah kacau am. Nah, illallah. Lalu ditanya, adakah lagi lain pada si Nur Muhammad tu? Ada. Di mana? Di tengah. Ini ngarannya apa? Binsir kah apa ngarannya? Apa ngarannya? Wusto. Nang wusto ini Nur Abu Bakar. Di sini Nur Nabi Muhammad kezahirannya. Di sini Nur Abu Bakar. Di sini Nur Umar. Di sini Nur Utsman. Di sini Nur Sayyidina Ali. Cuma waktu sembahyang nang baampat nang ini batu bakantup, nang nampak adalah Nur Muhammad, karena nur semua an-nur itu min nuri Sayyidina Muhammad, al-kaun isyarah wa antal maksud. Terakhir, kemudian Nabi Adam alaihissalam sidin, ujar Tuhan, "Adam, ikam anu aja badiam di surga lawan bini ikam." Eh, kada dulu, ikam di surga aja, di surga. Rupanya Nabi Adam sorangan aja dalam surga, sorangan dalam surga. Belum ada bini lagi, sorangan. Jadi kujuk sana, kujuk sini, kujuk sana, kujuk sini. Anu, kalau bahasa Jawanya itu apa ngarannya itu? Anu, mundar-mandir. Kalau bahasa Perancis itu juuk sana, juuk sini. Kalau handak lebih dalamnya, kujuk-kujuk. Sorangan aja, kada ada napa-napa. Malaikat nang diisi sidin, itu aja. Sidin beisi, sidin kalau guring itu sorangan, tapi kalau bangun berdua. Imbah itu, boy, imbah itu, imbah itu, imbah itu. Ujar malaikat, siannya Adam sorangan. Jadi jar Nabi, nah, apa, malaikat, "Ya Allah, coba pang," jar, "ulahakan bini saikung, cariakan bininya." Nah, ketika Nabi Adam teguring dalam surga, Nabi Adam ini diambil Tuhan tulang rusuk nang sebelah kiri. Kan jumlahnya 18 kanan, 18 kiri. Maka diambil yang kiri, sisa 17. Makanya disebut 17 Agustus Republik Indonesia. Rusuk kiri diambil, diulahakan bini, ya, Siti Hawa. Oh, wah, cantik banar Siti Hawa nih. Cantik banar. Begitu bangun sidin melihat, eh, cantik ini binian. Lalu sidin madda yadahu, memanjangkan tangan. Memanjangkan tangannya, betakun, bukan berarti lanji, bukan. Nang lanji itu ulun lah. Nah. Bukan lanji, betakun mana, dari mana ikam lo? Datang di mana? Begitu Nabi Adam handak memanjangkan tangan, Jibril bener, ujar Jibril, "Ya Adam, mah, ya Adam, jangan kau sentuh dia, hatta tu'tiya mahraha, kecuali bayar dulu mahar perkawinan." Lalu ujar Nabi Adam, "Ma mahruha, apa maharnya?" "Sholli ala Muhammad." Han, Nabi Adam diperkenalkan nama Muhammad. Bukan masalah jujurannya, tapi yang dimasalahkan ini ada nama Muhammad. Berarti nama Muhammad ini membawa keberkahan. Oleh karena itu, orang yang senang dengan Nabi Muhammad dapat keberkahan. Nah, oleh karena itu kita malam ini membesarkan Nabi, insya Allah berkah barataan. Mudahan kita menjadi ahli sembahyang, ahli ibadah, supaya menyenangkan hati Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu disampaikan pada malam ini. Mudah manfaatnya, munnya kurang beridaan, nya labih beridaan jua. Mudah-mudahan kita semua kena dalam keadaan disayangi Nabi terus dan beberkah dan dirahmati husnul khotimah, dan kita mudahan dapat dimasukkan Tuhan ke dalam surga dengan berkat Nabi Muhammad dan dikumpulkan lawan Nabi dunia wal akhirah. Kalau ada jarum yang patah, jangan disimpan di dalam peti, manfaatnya kadada jua. Kalau ada kata-kata salah, jangan dibuat di dalam hati. Nang dibuat ja Guru Sekumpul di hati, nama Muhammad. Kaganangan lawan Nabi Muhammad. Inya, Bu Bib ai, inya kesimpulannya kita ini kan, nang kaya buhan pian ini kan luar biasa sudah. Kesimpulannya itu rasa cinta lawan Nabi. Mudahan diberi Tuhan rasa cinta. Inya bilanya rasa cinta tu nyaman, nang penting rasa cinta. Bilanya cinta tu sudah, dah kada kisah lagi. Rasa cinta. Makanya rasa cinta pasti ada pada makhluk yang bernyawa. Nah, itu rasa cinta. Mudahan ada rasa cinta. Ya kalo, bilanya cinta sudah melekat, maka tahi kucing rasa, nah, merasa sudah orang itu. Ini yang penting rasanya. Munnya kada merasa pian, ini kenapa jadi Pak Haji Sanusi mengadakan acara kaya ini nah? Karena rasa cinta. Kenapa mengadakan haul Guru Sekumpul? Karena rasa cinta lawan wali, sidin cinta lawan Nabi. Jadi kita masuk ke hadrat Nabi liwat guru. Guru menyampaikan Nabi. Pintu hadrat Allah adalah wujud Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Han, itu nang kita menjadi rasa cinta nang kaya ini nah. Kada bakumpul. Ayo. Mbah tu nang kawin tadi dibacakan salawatan pulang, uma untungnya kawin disalawati. Ayo, kita bahari kawin. Han, disalawati urang jua, berkah kalo. Nah, mudahannya kena kawin lagi supaya disalawati lagi. Banyak-banyak basalawat aja kita ini ya. Nah itu, kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan kain jati, badan kurus bukan tak makan, karena hari-hari maingati Nabi. Kan bakaramat Habib ni, karena salawat kuat, kada gampang. Habib-habib bakaramat barataan, karena salawat. Guru Sekumpul bakaramat ganal, karena salawat kepada Nabi. Nih Guru Udin nih bakaramat jua. Han, bakaramat jua. Han, kaya apa? Kucing kurus mandi di papan. Mandi di papan, kaya gitu. Badan kurus bukan tak makan. Handak kawin disariki bini. Aduh. Ah, siapa? Nah, sedangnya sudah kena pulang. Habib lagi ceramah lah. Ulun nang sini aja. Doakan ulun mudahan panjang umur, sehat. Mudahan kabul hajat, nggih. Iwak julung-julung. Tahu lah iwak julung-julung, tahu lah. Tahu lah. Oh, iwak julung-julung dibuat di dalam peti. Kalau handak minta tulung, tawassul lawan Nabi. Iya kah? Lil wasail hukmul maqasid. Al wasilatul uzma huwa sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mana itu? Sapu tangan babuncu ampat. Sapu tangan babuncu ampat. Sabuncunya dimakan gagat. Biar lawas kada badapat, yang penting hati kada pagat. Wah. Dibuliki lagi nah. Sapu tangan babuncu ampat. Sabuncunya dimakan gagat. Biar lawas kada badapat, nang penting asik basalawat. Wah. Sakali lagi. Sapu tangan babuncu ampat. Sabuncunya dimakan gagat. Biar lawas kada badapat, sakalinya bini ampat. Hadang sudah. Habis pulang waktunya, kasihan pulang lagi. Nah, itu aja sampaikan, ampun, mudahan kita selamat dunia akhirat. Nah, mudahan sugih barataan, tulak haji barataan, baumrah barataan, panjang umur barataan, sehat barataan, jadi anak soleh solehah barataan, baisi laki soleh, baisi bini solehah, baisi anak soleh solehah barataan. Nang balum babini mudahan. Amin, guru ya. Iya itu. Nang babini. Nah, ini termasuk urang nang anu jua, nang wani jua babini nang dia. Itu jadi sampaikan, wallahu a'lam bishawab, minta hal, minta Allah. Thank you very much. Kuci, kuci, kutahi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepanjangan juga, maaf lah. Kepanjangan. Tul, tul, kepanjangan.